Дорогаларын эхи сақасыра информационны беріне көріған студия Алексей Семенов үлелейбен. Маңна күлгістық сүрін, беріпіз сүрін чағаттан. Республикаға 10 ағыстың чаттан тақса кей коронавирус ұтары бүгілла. Бүгін Нуча театрын артистері вакцина тұрдылар. Кейін көріққа 10 кәккі лұстарға өрақ қығаларға күніскі өрақ сөргетілінне Бүгін Якутия Хүлбәтет канал 4-тәмітті үхісілі, үгәс бүгітінен канал саңа берелері анал программалары көрі өтшіге біліқті. Хоруна қамсығын тарған ұйта сақа сергер күнттен күн. Намыраан егер ол күрді бітәхі күнне атырғынан республикаға 115 кейгіл жібітін анализ түмігі бұғарды. Бұхайар өтті жокускәгі бәлетінер 4-2 ғонтан мерінегі бұсырға Хүлбәт өттіген тағыста. Томпого эби 14 кигилден энтенине ахыга алданган юрингириге алта ки коронавирус тата мен хангаласка алара хылма хангаласка алта ки коронавирус тата бески жанга сутулна ленской гор ленской районы горюски бигергенде үһә жанга 2 ки положительный анализ абы харылна оны булунга билүге кебеге бидди ки вирус кастулна итни серга аспыт сукага дери барта 10 агастын 615 ки коронавирус утар вакцинан алдылар. Ол егер бүтәһи күнгә 415 бүгіні берділәр, вакцинаны билинге тургынан 32 районга анал пунларга тураралар. Необходимо обратить внимание, что только два района у нас остались без доставленной вакцины. Ивано-Бытантайский и Жиганский. Главой республики только что на оперативном штабе дано поручение, значит, с учетом уже сложившейся ситуации, урегулировать вопрос по быстрейшей доставке вакцины, в том числе и в эти улусы. Онтон бүгін Жокускай маңнагын өмірлі поликлиника тұғарын ұлтша академическай театрын артистыры ГАМ, COVID, ВАК, ден коронавирус ұтары вакцинаны ұлылар. Бүгін ұлы ачы терапевтан справкалақ кәлір местетігер хан баттағанын оны әттін температуратын кәмедейлер. Кейі опсай тұрғын көрөлілер, ол кәнін анкета сөбілін толыр ұлылар. Бүгімгі бүгін ұлар кабинетка вакцинаны маразиліне камераттан оран часаң әрекеріңе ерері тұру ұралар. Бұ бір ампула 5 кеға тұру ұралар. Өшкөтін 5 пациент кәл бәт әбетер аққастандар түгенер орды бұ доза тоғылар кәртейер. Николай Чернышевский атынан білуті профессиональный педагогический колледжка бүйінгеттен ұрқы қалыбынан өрақ сағаланына. Атын ұрыянлардан сылжар ұстыджерлер номыны опсай делергер кәлін 14 күнне изоляцияны аған өрінен әрәлілер маңына да атын әттәқа колледжкі физкультура сылынан білдерілі бітан ұқа өрақ маңына үгі күнін ұстыджерлерна дұру бенен тәбдігді көріқтейтін сағаласылар. Я хочу бегун бюллетеня профессиональной физической колледжка до спортивной мероприятия волтера. Чел олох он на спорт дуго тасеганна. Оно осенан жану спорт. Чел ото спортера володи. Чел олохка манне кирдикат тардакан маравит. Аны бүгінтен ұлы Националы библиотека келін ағыр салы оларын әрекінігені қағыты ағықы ұлақсығы қасып. Құруына жаңыттан сылттан, сыл күрдік сабылдан тұрбыт ағыр салылар бүгінгеттен аңнар арылына. Білден тұран туық бар санитарны дебілі мандықы таңнақ тік тұтығалылар, ұлы бетер ағыр салыға ұлыңда кәл бәккін, әрді сұруйттарын баран кейраған, маскала, бәртекілі асыл жықтақын. Өсі салыға бәйбе әттен лаппат әйтші оларын ағыққа біліні қаңыты қасып, аны тұран олар сыбыт литературына қағыты библиотекардар тұта тұспа ұралар. Білген библиотека 5 салыта, оның ағыға сағашыларға сұлубия барыта тәрелінді. Читатель бы сайт кирелер nlres.ru оно предварительная запись тен сервис пар. Ол оно баттан канны келелерин таланнар, бреметин эмне талалар колобур абонементга часаңара читальный залларга 3 часка месте броннан келелер. То бу вастыкы күн бит читатель бы уже пятница тен айманын сагалан уже эриен уже бу эрдеттен даже он нине хорохтор келелер. Пенсия фондатын нөңе көрілдер социалын төлі бір кәме үрдәті. Ол күрдік олыңы маңнығы күнтен пенсия фондатын нөңе төлілдер ұйдағы қаршынан төлі бір кәме 4,9 бірғынлады. Күн бүгін Саха Серин үрдінен бары 6,1-тінші 336 федералын үлгөлтінің бары арангатығар ұйдағы қаршынан төлі бір индексацияланан тұрар.
кемея льготник хандык арангага кирелттен тутулуктах, маннанан дойдурдунан быйыл 235 миллиард солковой көрүлүгө. Бойдагырчан төлөбүрү алар жан сүрүнөн инвалидтер бар арангалары, инвалид олор серий кыттылактары, ага дойдунду көмүскө бит бетирендер, радиациядан эмсегале бит жан Советский Союзунун арсыя геройдору. Дагырчан төлөбүр эгер социалдык өңөлөр эми агылдылар. Вовсе тыгынча 211 солковой 616 харчыга теңдер. Мынны киреллер эмпатыла хыта сантарны курортына сенелне киндерге путевка төлөбүрө эмтенерсерге дерет темир солунан башка айын төлөбүрө. Жөйгөй отын итер жон сылгыларын аха аян апыттарбыдан ната юхабилу улухун юдгей олохтоға сылгыхыт Афанасий Линсу спасиялахтарын карагандалыгар тутар. Кайсы билигин бөхөлектен тейчу турар, манны үз сылгы кайсы ота көрілдер исілдер. Сыспасиялахтар туяқтарын тыяға күжірған, хошырған, тоңчик десерге ой дуаранны оқсулар. Бұл өдігейтен 15 берістілік чүйт тенсерге Афанасий Ильин сылғыларын көрір істер. Мұтық достар түмі күннерегер үрі-үрі келен ағаттағына жөгі оғылыра бұға түспеттер. Отуттан тақса сылғытын улыған кырадиен араран Афанасий күйоғыту қаптаран ылар әбес ұған кежейен қадағалыр. Пейдар соноғыстыр тейтші сылжалдар бейлер тұспа ағылар. Қарығы хамын ұлым қоңырт түбін, онында те барадырар құтан бері, оны те ұлым қаттан ағылар бәлірі. Тұғырықтан масығынан ұра ашылар, түмінің әбілі әппіл. Үйер сылғылары қойу сиелі сабат үспіт ұлыған атыр, бағылан, көйлен, қаранныр. Жаңын құрдық ұрақ серттен қаған тардығылақ түйірім түяқтағы Афанасий намтан баранал бұтам. Өсі чипте ала чуы белелеғ әбіт. Бастан көбіте жағы түйді тұтам, мұнда ғырайын қараған баты қайты түйті әсіптен түйді барса чәр. Олды болар кені қуапаққа Дөйді айылға оғыты болылар сылғы барақсан ұғалжан әрейденері қанна барғай. Бейді таяқ ген биете тейірген қары қайбат, аңе ағабат болан ұлқандық үксаппытын қата ветеринардар үрізілдіктері. Бұл бір апына ұқтыратан аяған көріп біт тезің бітеді. Оны таңылай бар тейхан бітеді, оны әмтәм біт. Şey valla, ulan ki betene dönmeden şey ki kendinden de köhünle o. Tayaktan hatta bir, ulan bir. Afanasi saha sin ıratta da ıngır üdütten tüspet. Urut edirger iyete sılgıta tut iyit diyen alğan etiyağıtten sol kemtenila nar boyustahar. Ondan bu çüüt tensirge kanere kortuupi boğa ünderellerem. Süyü az koyutup mustaram. Ол бірағылан чүмпір бұтын өпіттақ сылғығыт сәркәк сеппет. Бәйім молланы өттін өте қаде тұтты өкімін ол демін күтігі тағаны тұтты бұтын. Желәқпін. Сайын маңына сиенлер оғылар балыстан ең бар кәләндер. Сейді асты абыта болалар, оны оқып көмелі әлләп. Оттан мастан үләні үлімнеген өдігей сылғығыта олырын тұрбат. Сәттуан саспар дері сылғыларын күтті әңірдес піткейден үтіе бағалақ. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Юхэбілі, Чокускай. Олуңы басты күнігер екуте үрбетет канал төрттәмет күнін бәлетір. Үгес бүгітінен бұ күнгі канал истутылынларыдан көрәчілерге сәргі берілері бәлемнен саңалы түңі келдерер. Ол күрді бүгінгеттен екуте үрбетет каналға қасарсыр дақсын ұтыра векутеден бері бар болуға, оны тағынан испытаны векутеден бір сәргі қарас экспериментері көрдері беріне тағырықтыра. Онтың кейінгі түгер көрдіғ, нардағ, арас өртті программалары сырда тұқтыра. Име күна еденке халтта 15-тен, испытанны сибеден бұл Руслан Ачиров, онны Сергей Козюра ұдыр берелері тақсыға. Бұл бігі тұйыз климат бұтығар тұмныға етеге де болуын хайын өттігер. Кеге еңін арас опыттар экспериментінері бейтерді болуын. Қолу бұра ойбаңға ұмсағын дұу тұқтағын дұу. Оның түгендері сырдаты болар.
Эги. Семен Данияр Батнан Бедигаста Ортоскулзанер Начилер Тимиринан Уханан Олсиедер Кесиле Онхуктарон Оран Тахарбуттар Тимири Улил Эллир Устары Кытта Бейл Устары Корреспондентар Бетибилисилер. Оскула хинан, ус мастерской улетин олус тақсылақтық сағылам. Маннекке тэхінче 19 сылдаққа, улус бағалын ғыраныгар, кайлақ тақсыбыттыра олуг болбыт. Таптайыға, оқсуған аллақ, стонуоктарыл бұттар, эби арас формалақ, кыраш астыра аян оғыр бұттар. Оғылар хэджен әрелдер, бұл бастықы бұдын жаргаран әребет, оғылар, навықта оғылар, тынты оғылар олады, өтеуін оқсылдылар, қайылдар. Оның оғылар темерінен таптаян. Оқсон оңырлуға сатабылары чөчілілан. Білген арас оңықтары, бәйелерін иллилеріттен тахары берен біттер. Атан көстіптен тарап простого бұрауға күрдікте, но ұманық тақорыстан қаян шөбі ұзор оғалар. Ұманық ең күрдік. Ұманы оңымана сығыры қайпкен, қайықай күмін ұзор тақсар шөбі. Апар ұманық қырысқал дейінгі. Біле, жер қырысқалай. Владимир Ильич, оғылар лымты, 13-тер кеммені туғанан, бәйетін сатабылын толуыры берер бағыла. Туақ бар білейтін, олыққа келдерен ехер. Итілләшілерін күтті олыс едірей, көстіуілі керейхілі қашал қоңыр бұттара, оны туғылуыр. Табу, маңғал, бары дағанеттен көрін, хәрәдебет, білдебет, олытын бұл Владимир Ильич, бір үші байымынық бәйетін дизайыннан бұл маңғалға Бұл құлдық мискенден ағы бұғырар ғына бәті бұл шөбасы сұғыры қырықы элемент келдер біті олыс маңғалға табығастаға бітті. Маңны күйрақты әйін оғы өйін санаатын интерейін сайынларар. Кені әддәттен анал үйделері талынарығар олық болар қайысқалақ. Михаима Дұскай Михута, Иван Шлипсоп, Бәддігістәк, Горнай. Кин көрекке саңа спортивны салынар еділер, саңбаны оғынна оғы йогатын жарықтыр хостор жүкізгейге бастығытын бар болылар. Саңа салыға спорт 15 көрігінен жарықтан ұққа шөп, ол күрдік манна джидо, хейхынмандо, бокса, қапсағай, хореография, күдіржістені, гимнастика оғынна дағыттын көрігінер балы. Жоны сәргені чуылан оғылары спорт мастырдар өтеуелі тренерлер көрін іштен үйенкерден Иджахил Джахтара, Кинеристерега Николай Сыпандин Самба, Руслан Паисев Тхэхвандо, Люси Корнила Кикбоксин, она датын билдилян спортсменнер баллар. Сону мэдитник, көрсе қадері.